Цӕгат Ирыстоны 2019-ӕм азы фӕзындзӕн санитарон вертолет. Фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд ӕмӕ уӕззау цӕфтӕ чи фӕци, уыдоны бахъуаджы рӕстӕг эвакуаци кӕндзӕн тагъдохуыз рынчындонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕбӕрӕг кодтой, ацы аз фӕндаггон фыдбылызтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый дӕр. Ӕрцыд 3748 аварийы, фӕмард дзы 49 адӕймаджы. Уыдонӕй 74 уыдысты сывӕллӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц фӕндаджы сӕрты фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр кӕнын. 2020 азы кӕронмӕ ма фистӕг цӕуджытӕн сараздзысты 59 ног ахизӕны. Бакусдзысты рухсдӕттӕн системӕйыл дӕр. Уӕлдай ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бахаста фӕндвон шофырты медицинон ӕххуысы курсытӕм арвитыны хъӕппӕрис. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ногдзинад фӕндаггон фыдбылызты нымӕц хъуамӕ 2% фӕкъаддӕр кӕна. А также управление ГИБДД МВД Республики выдавать кандидатам водителей, прошедшим обучение в автошколах, водительские документы только после обучения правилам оказания первой помощи пострадавшим в ДТП в учебном центре при Центре медицины катастроф. Я не считаю, что это меры избыточные и по сравнению с самим экзаменом на вождение, теоретической базе, пройти обучение, посвятить этому несколько дней, несколько часов, я думаю, любой кандидат в водители просто обязан.